Qu'annuellement, il y a 60 à 100 projets dans des secteurs très concrets comme l'éducation, la santé, l'environnement. It's a place where people who care about the city can leave some money in their wills or they can make a donation and that money then is available permanently. There are many needs in Montreal and they can be new, they can be old, and an endowment fund providing long-term financing is just a wonderful way. And the notion of philanthropy is to give back to the society. So if you've been able to manage in life to do well, I've been educated since a child that we have a responsibility and obligation towards others. Les gouvernements ont été assez bons pour donner des avantages fiscaux qui sont reliés à ces dons-là. Donc, pourquoi ne pas en profiter et faire des dons plus importants? Nous sommes un festival de danse, ça s'appelle le Festival Quartier Danse et ça fait 4 fois que nous avons des fonds de la Fondation du Grand Montréal qui nous aident beaucoup dans notre mandat de démocratisation de la culture. C'est qu'on transforme les coachs sportifs pour qu'ils agissent comme des coachs de vie pour les jeunes athlètes en milieu défavorisé. En gros, qu'est-ce qu'on fait, c'est qu'on prend la motivation des jeunes pour le sport. À travers les coachs, on fait en sorte que les jeunes deviennent motivés pour leur réussite à l'école, leur réussite dans la vie en général. La contribution du Grand Montréal, qui s'élève à 25 000 $, est une contribution qui est énorme pour nous, qui contribue à financer une partie de notre projet d'ici 2017. Avec l'argent qu'on a obtenu de la Fondation, on a acheté un camion pour nous permettre de transporter les vélos que nous collectons. La possibilité d'avoir un camion nous-mêmes que nous pouvons en même temps louer à d'autres organismes communautaires quand nous ne l'utilisons pas, ça à la fois ça a donné une souplesse extraordinaire à nos opérations, puis en même temps, ça a permis à d'autres organismes communautaires de bénéficier de la disponibilité d'un camion. Un projet de Journée de la nature de David Suzuki, un projet comme la Maison Bleue pour une autre façon de concevoir la naissance, un projet comme Wapikoni pour aller chercher à comprendre et à donner des espaces à nos jeunes autochtones au cœur de Montréal. Tout ceci, la Fondation y fait la différence. Les 10 dernières années, il y a eu énormément d'améliorations apportées aux régimes fiscaux qui se rapportent aux dons de bienfaisance. If you love Montreal and you want to see this city thrive and you want to see the quality of life and the vibrant arts scene and all of the things that make this a city that you enjoy living in, this is your way of contributing. Make it possible for other generations to enjoy everything that we've been able to enjoy. This is a way to build the city for the future. Think long term. Think of leaving something to the community that will produce results year after year. What is the continuity of the family values that they like to stay going forever? And therefore, one of the ways to see that going forever is by making a donation to something that they value. Nous avons besoin de toute personne qui considère qu'elle a reçu de Montréal et qu'il est temps à son tour de donner à Montréal.